ama biak thei ding ah hun phate ei musak ziakin a masa'n zia gual ah hun pha ei pitu Pa Pathian kiang in kipakthu ka va gen masa. Tuzan a i chiapi diu khatvei phawndokna nei ka, hun voptu keima ka hita, recording NK Lalmuanpui, hun honna Nu G Mary, Bible simna NK Zalte, thupuan hun, pâkna la Pa Limlalsiam, thilpiak lantu Upa JS Kailal local, thilpiak lantu Upa JS Kailal local chairman, vice chairman kisan, local chairman, thugentu Upa Paulal, hun khâkna hi chu tuzan a i chiapi diu hintin, khawngpate'n la pani sai tiu, i sak zaw leh program a chi theng kit i tiu. Tu'hin ngaithiam hun honna pauchapna ei nei piak ding Nu G Mary ama hun ka vop ding ahi. Pauchap in tiu. Lungsiatna, zangaina dimching ka Pau leh ka Pathian, Lalpa la hepina mak tak mai ziak in Lalpa, tun hunte nisa tum ah bangma buaina umlo, tâng ate, insung ate Lalpa, ka mimal tin uh bangma buaina umlo a, nisa tum nangma lei veng bit a lei hun bit ziak la kipâk thu ka gen ahi. Lo chun Lalpa, tuni tâk lam tiang a lei pui tung Lalpa, la kochuam mipite, mi zizate haw Lalpa nangma la biak in thiangtho lei pui khawm kit tâk ziakin la kiang kipâk thu ka gen kit ahi. Hilo chun Lalpa, tuni tâk ka kikhopna hun sung ua Lalpa, Setan chaw buai theina tamtak lak ah nangma'n ei hum bik a, la thucha gen ditute haw nangma'n hung dinpi a, ahiloleh la pâkna la sa ditute, la Bible thiangtho gen ditute haw nangma'n hung dinpi Lalpa. La thu la la hi di bang tak leh Lalpa, kiginna bang tak ua hung gen do Lalpa, la kochuam mipite Lalpa, phatchuamna khat bêk tawh Lalpa, in lamte ka zot theina ding nangma'n ka kikhopna hun sungte la Thagau Thiangtho nei upa, ei malsawm ding ti in ka hung don ahi. Bangkim chu nangma thu dingin loi ta ul chi ka gen khial, ka gen pal um leh ngaidam a, ka gen khâk sun sunte ka chan chiat ua ding malei sawm dingin zosia chu ka Lalpa Jesu min ka don hi. Amen. Ka gâlthuamte koi a, muang tak ah ka cholphat ding chu. Bangtik leh ahi diam? Lalna sêm hi ti ve, Lalpa hung kit masia. Khawvel hi limna a um puai. Lungmuang a umna tawh zia lei hi ka in ahi puai, gam genthei um ahi. kawm. Ama'n ei la tunna hinna van in ka tun masia. Ka hukdampa chu ka mu tai, nusiatna taphawng ka. Ama ziak a thi ka lau puai, van in tung ding ka hi. Khawvel hin limna a um puai, lungmuang a umna tawm. Zia lei hi ka in ahi puai, gam genthei um ahi. Ka hukdampa chu ka mu tai, nusiatna taphawng ka. Ama ziak a thi ka lau puai, van in tung ding ka hi. Maleh khua hung vâk di ei ta, i kin deu hon kipâk u. Zion tâng sâng chung ah pat in, a taksate la sak hi tiu. Kipâk tak in kikhawm tai tiu, Lalpa hung phet le. in, chi tin le nam tin lak a pat, gam tin a pat hung pawtte, kipâk tak in kikhawm tai tiu, Lalpa hung phet le. A sun a zan a ngâkte hi ama'n ei hung pui ngei na. Hailo in a na sêm hitiu, thagau matchâkte mang in. Khawvel gitlo thim nuai a hin ginna thaumei vâk hitiu. Chun kipâk in kikhawm tai tiu, Lalpa hung phet le. Aw hung tampa, hung pâk tan la, sêmkimte na ngâk a ta. Bangtik le nang ka mu diam uh, la van gam khawpi vâk tawh. La kum sawm mithiangthote le namtin la hung hingte tawh. Nangma pâkna la sa khawm phat ka ngâk la tau e. Pathian chawihoina la i sak thu zia chan in doi khawm tai hitiu in. La sak thu le nuam ma ma zing, tu'hin a ban program chia theng hitiu in. Bible simna nungak Zalte ama hun ka vak sei hi. Lalpa thu thiangtho a la ngaitha i tiu. Thupilte bung 24, chang 19 leh 20. Thilphalo bawlte ziakin kihi lungngai kin la, mi nunsiate chule engdik in, mi nunsia â dingin maban ah kinepna a um pua'n, mi nunsiate thaumei chu mu'mit piak in um ding ahi ngal a. Mun khat in sim kit ka tin. Khangthu Thot Nina bung 7 chang 14. Ka min pua ah ka mipite a hung kingaitawm ua, a hung pauchap ua, ka mêl a hung hawl ua, a nunsiatnau lampi ah hung kiheisan phat uh leh, van ah kipat hung ngaithâng ka tin, a gitlonaute ngaidam in, a gam uh hi dam kit ding ka hi. A thu thiangtho sim uh Lalpa'n i chan chiat â ding malsawm piak ta hen. Tu'hin department tin ah puan ding a poimaw um khate â ding ah thupuan hun ka va hong e. Kochuam lekha chialna pakhat a um a, zia chu Sim tha masa ka. Vaiphei Insung Maicham Committee, VIMC, Interdenomination, to Chairman Secretary, Yossi Venglumphai. Subject, VIMC kum 15 tinlopna leh pauchap khawmna pang ding ah chianna ti hi. A masan Jesu Khrista min in VIMC sikin chibai ka hun bûk hi. Awle, a chung ah subject a kitâklang gual in a hung tung ding May 29, kum 2026 ni leh Vaiphei Insung Maicham Committee kum 15 a tinlopna leh pauchap khawmna program guan ahi. Zia hun ah chun nangmau kochuam le member a tam thei pen hung pang dingin ka hun chial ui. Hun mat didan zia a nuai gual hi ahi. A mun Tangphai Presbyterian Church, Gangpimual. Session khatna, dâk 10 leh kim, zingkal lam dâk 10 leh kim ah kipat 11 leh minute 45 chan. Puitu Reverend Thangkhohen, Vice Chairman, hun patna pauchap Reverend Lianboi, vaidawnna thucha Reverend James T.H. Minlun Vaiphei. Vaidawnna thucha Reverend James T.H. Minlun Vaiphei, Chairman, ti. Thawlawm lantu Upa Paukhumang, ex officio, VIMC chanchin report, Reverend D. Lulun Vaiphei, Secretary. Special number Nungak Biakching Vaiphei, thugentu Reverend J. K. Zama. Hun tawp pauchapna Reverend Lunkholian, Information Secretary. Thingpi dawnkhawmna dâk 11 leh minute 40 kipat ah 12 leh minute 15 sung. Second session, 12 leh minute 15 kipat ah dâk 2 kikâl mipi pauchap khawmna. Pauchapna puitu dingte Reverend Doctor Khupkam, Executive Secretary, RCG, Reverend Robert D. Thanga, Executive Secretary, KSP, Reverend Lamneimang, Executive Secretary, VBCA, Vaiphei Baptist Christian Association, Reverend L. Khupboi, Executive Director, EOC. A nikhua hi Pathian ni hilo mal a kiphudaw ni ahi ziak a hung kiguang ahi, suti ni le khel lo mai thei ahi. Himaleh, la hun ngaikhawk ua i chi leh nam kipawlkhawmna hi ti tawm ngai tak ah la kochuam memberteu a tam thei pen hung pang tin, la hung pan diu kinêm in ka hung chial nuam kit ui. Khrista a la seppiu, Reverend D. Lulun Vaiphei, Secretary, VIMC. Zia kha la tepte hitin, zia ni la kochuamte a tam a kiman tiang bêk chia ko teitei le hin ti i vak kichian sawn kit hintin. Ti taksa gon kikhopna di hi, tak bik in kikhopna ding hi, nitâk thum vei ti bang ahi ta, kigin nitâk chu kikhawm lo ding hi ua. Zia dungzui chun hung tung tarik 20 Nilaizan, kikhopna program ding hung sulang ing ka. Puitu Pa Thanglianmang, hun patna pauchapna ei nei piak ding Nu Doinunhoi. Bible simna Nu Ngailian. Thupuan hun, Ngailian ka ti chu i he na maw, zia thang a hung chêng thakte kha, Zozoi lawinu kha hintin, Nu Ngailian hintin, pâkna la nungâk Neibiakhoi leh a lawite, thugentu Pa Lianlalsiam, hun khâkna Upa Lemsâng, zia chu, tu hung tung ding Nilai nitâk ah i kimat ding dan program ahi. Zia chu ken ka hung puan thei le phan a. Kit a, zingkâl le chu ka puan tho hi, remind khat hung bawl kit ka tin. Zingkâl a ka la puan tâksa gual a khanglaite khan tam zaw an helo ding hi, zing hi i biakin thakpi kuan ding kha zing hi ahi ta, kua tawhbang a hung chêng thak, a hung lût thak, kochuam hung lût thak, biakin sakna hung pang man lo le khat le ni um ding i gingcha, ziate khan le kipadam lo in tu hi ka kuan lo leh biakin thak sakna hi pang man lo di kai ti kha kingaituana nei kawm in a hung kuan lote khatvei cha le hung kuan kha nailo te le um ding ka gingcha, ziate kha le hung kuan thei ahi, chance umna lai ahi ziakin, zing hi kochuam thapi kuan ding nungâk tangval a len a neu nupi upa, insung khat ah pali tam talua ti kha um lo dingin, sep thei thei sep ding, biakin i tung nak nak leh building committee te'n i sep ding, ei genpiak ngal ding ahi ua, sep ding um lo ding. Ahi ziak a chun, social lukna hoi tak cha chi zawm theina dingin dâk 10 tiang bêk ah ma pan thei tei tei dingin, dâk 9 leh kim i ti leh a vai ma, zuau gen a kibang sek a, dâk 10 tiang bêk ah ma pan ah pauchapna haw nei thei dingin kisa chiat le hin phan e. Kochuam lam kipatsa het ding a poimawte hung puan chu he tau a tun. A ban chia theng ti pâkna la sa ding pa Lianlalsiam hi. Ama la sak sung ahi, thawlawm dawlna um tin, a salte'n thawlawm hung dawl un tin, Pa Siama'n la sak sung a tun, Pa Siama'n la sak zaw zaw leh thilpiak lantu Pa J.S. Kailal, ama'n hung kilâk zawm ngal intin tun, ka siti thu ama hung ka pe ta hi. Ka thupuan hun a kha hung ding ding ka ti hi, kiding tho tho ding ka ti. Zing ah thawlawm kuan ding kha, mipi zosia, secretary kuan le hung chial ta, a bîk tak ah, building lam a pat in le chialna kibawl nuam a, a zia chu dan ah kigen gual a khan, i tha kuan tawpna le hung hi mai thei, i phul gual a kha le sep ding a la tam lo mai thei ti kha le a la he kawm in, kuan huphul lo dingin, khatvei chu kuan khawm mawng mawng leng ti ahi, a la tam khâk in le kingaithiam i tin, hilele sep ding hi tam bêk bêk lo ding ahi ti hi, tuni tak a building board lam a pat chialna ka hung bawl hiu. Ka kipâk hi. Zia ban ah chun tuni tak a ka la sak ding hi, biakin hon ni leh sak ding ka ti hi. Hilele rehearsal kawm in tuni tak in kisa leh ti hi ka lungthim a um ziakin hung sa ding ka hi. Aw Pathian chung, Aw chung Pathian, la biakin thiangtho ti hung sa ding ka hi. Damna ei pepa Pathian chu ka chawihoi hi. La phatna haw chawihoi lo thei ka hi puai. Lei khawtuana jal in tuni'n zia la biakin thiangtho tungtho thei in a um tai, la min ka chawihoi hi. Aw chung Pathian, dam a la in thiangtho lei zawsak hi. Lei lungsiatna ka taksa pumpi tuakdawk maleng, i cho kuang ka, ka thagau nang â ding ka lat lo ngal. Kipâk ni lopi ei musaktu Pathian chu lopi zing hen. La min lopi zingna hi hen, la suak keima a na hilo, van maljawlna leh lei maljawlna, a lei malsawm jal in la lopina tuni'n mipi â a lang thei a, lei koi hi, la min ka chawisâng hi. Aw chung Pathian, dam a la in thiangtho lei zawsak hi. Lei lungsiatna ka taksa pumpi tuakdawk maleng, i cho kuang ka, ka thagau nang â ding ka lat lo ngal. Kipâk ni lopi ei musaktu Pathian chu lopi zing hen. Aw u le nau ngai chengte haw, ka lam tua ui. Kum man tunin Lalpa Pathian chawihoi hi ti. Tule a kumtuang a dingin zia biakin thiangtho tho hi. Thagau an pha kivâk vâk zingna mun hi ta hen. Aw chung Pathian, dam a la in thiangtho lei zawsap hi. Lei lungsiatna ka taksa pumpi tuakdawk maleng, i cho buak a ka thagau nang â ding ka lâk lo ngal. Kipâk ni lopi ei musaktu Pathian chu lopi zing hen. Aw hat chungnung Pathian, keima'n ka hung ko hi. Malai Mosi la lam a châk zing gual chun, puitu pha ka ngai ui, la van in nuam hung tung theina ding. Mi thiangtho lâk to masia, ei tha tham lo zen in. Aw chung Pathian, dam a la in thiangtho lei zawsap hi. Lei lungsiatna ka taksa pumpi tuakdawk maleng, i cho buak a ka thagau nang â ding ka lâk lo ngal. Kipâk ni lopi ei musaktu Pathian chu lopi zing hen. Lalpa chu lopina chang ta hen. Pathian ma kuan in pauchap hitiu. Lalpa, la chate la malsawmna simsem lo in lei del zui a, tuni le la lalgam na ka sep theina ding uh damna pha, hun pha lei siampiak ziakin, Hallelujah, pâktak Pathian, la min ka hung chawihoi ahi. Tuzan hun hin Lalpa, la biakbûk thiangtho ah la lalgam nasepna ding ah sum leh paite haw hung thawkhawm thei leh, lo masuakte, huanthaite haw ah Lalpa, la malsawmna lei piakte nangma pethuk thei ding ah, nang in la malsawmna lei donsak ziakin le la kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Tun tak ah Lalpa, thawlawm hung chawitute zosia hi nangma'n la lalgam nasepna pan nopna lungthim tawh la malsawmna tamzaw zang bûk inlang, Lalpa, nangma'n sum leh paite, damtheinate del zui dingin la malsawmna ka hung dotpiak ahi. Lo masuak thaite haw le Lalpa, nang in lei piak ahi ti he a hung pethukte hin, Lalpa, amau â ding a umna laite haw nang in etkol piak inlang, a suse thei zu leh va leh nisa gawtuite nangma'n gial leh huipite lak ah venbit piak a, ga tamtak sua thei dingin la malsawmna ka hung dotpiak kit ahi. Tun tak a hung kichawikhawm Lalpa, thawlawmte haw hi nang in nangma lalgam nasepna a kul leh a poimaw dungzui ah mat ahi theina ding ah ei sukthiangtho piak dingin la khut thiangtho in ka Lalpa Jesu min in ka hung lân hi. Amen. Tu'hin la sakna khat va ngai hitiu in, BYCO te kipatsa Pathian chawihoina la khat ngai hitiu in, tun amahaw hun a va pe ngal hi. BYCO te chu Manipur Gospel Voice haw bang ziang ta, kithangatpi um ma ma zing ui. Maban le Lalpa'n zia sâng a hoi zaw pha sêm a, amate pui ta hen ti chu ka va gen nuam hintin, tun ginna thutiam gen dingte, tu'hin numei lamte'n hung gen masa intin, numeite'n a gen zaw zaw leh pasalte. Number 8na chang 1. Aw Lalpa ka Pathian u, lei chung zosia in la min a lopi la lawm lawm e, nang in la lopina vante chung lam in la koi tai, Lalpa lungthim ka tang. Sam number 37, chang 1 apat chang 4 chan. Mi nusiate zia in kihi lungngai kinla, diklo tak a bawlte chule en dik in, hampa gual in tui pai in tiu in, hampa gual in hung vui tha pai ding ahi ngal un. Lalpa chu ging unla, thilpha bawl ta'n, tichun zia gam ah hin bit tak in um zing ta'n. Lalpa chung kipak unla, tichun la lungthim duthusam chung pi in la Lalpa lopina chang ta'n. Johan bung 6 chang 27. Ti tak zet in ka hil ahiu, kuale keima ei gingcha chun kumtuang in hinna nei hi, Lalpa lopina chang ta hen. Sam number 127, chang 1 leh chang 2. Lalpa'n in a sak lo chun a sate chu a kim thawn hi. Lalpa'n khawpi a veng lo chun a vengte chu a hak thawn ahiu. Zingkâl ma tak ah la tho a, vai gei tak ah kichawl a, sepgimna an la nêk uh hi a thawn mai mai hi. A mi doichûmte, a mi doichûmte chu nuam tak in ei mu sek, ei mu sek sek hi, Lalpa lopina chang ta hen. Kolosa bung 3 chang 1 chang 2. Chutichun Khrista tawh koithau a la um tâk ziak un, chunglam ah Pathian changlam ah kichu Khrista umna thilte chu hawl tau in. Chun, chunglam ah thil umte chun la lungthim uh ngan, lei a umte chun nga ta kiu in, Lalpa lopina chang ta hen. Sam number 57, chang 5. Aw Pathian, aw Pathian, vante khêl pak in chawisâng in um ta'n, la lopina chun La lopina chun leilung zosia le suk ta hen, Lalpa lopina chang ta hen. Thupilte bung 16, chang 9 leh chang 10. Mihing lungthim ama lampi ding kikungkalsak in, Lalpa'n vang a kalsuan ding danteu a kawkmu sek hi. Pathian hisakna dungzui ah thutanna chu lengpa kam in a hung pawt sek a, vaihawmna chun a geng khin ngai puai. Lalpa lopina chang ta hen. Galatia bung 1 chang 10. Ahileh tu'hin mihing doisakna hem ka hawl, Pathian doisakna ahiloleh mihing kipâksak gu ka hem? Mihing kipâksak mai ka hi zing chun Khrista suak hi pua'ng ka. Lalpa lopina chang ta hen. Korinth 2 bung 5 chang 1. I umnau lei in hi suksia i maleh, van ah in khut a sak lo kumtuang ah um ding Pathian sak chu i nei ui ti he ngal un. Lalpa lopina chang ta hen. Chate naute chu kipakpi um ma ma ziang ua. Amau mi lak ah tu hung tel theite chu khanglai hinkhua hung matnau ah, i kochuam â ding ah i khuampi diu leh i hotu diu kineppi um ma ma ziang ua. Zia sâng ah hoi zaw Pathian a malam hinkhua ah a lampite hung guanpi untin malsawmna hung pe to zel ta hen ti chu ka thawngdong ah tu'hin thugentu Upa Paulal ama hun ka vak pia. Pathian in i kochuamte ei kan tha zing a, tuni tâk tiang ah le buaina um lo le tu taikhawm thei Pathian jal ah chanchinpha ngai thei ding leh a thu leh late â dingin lim tak mai Pathian pawlna i chanteu ziakin masan Pathian kiang kipak thu i vak gen masa ahi. I program haw hi i vak ngaitua chun lungdam a um a, chun naupangte leng kipak tak mai in Bible chângte lim tak in a gen u. Ama bawk chu a kile kit gual in fel ma ma ing u. Chun naupangte chung hi bat ka nei a, a ziak chu ka lungthim ei phu khat chu, naupangte â dingin methai chawk piak di, Pathian chanchin thu gen phat la piak di ti ka lungthim um sek. Ahivangin a la kiging lawk ka la hilo ziakin ka la kiman ngai pua. Tu'hin chu hun bik ka nei kit phat la hung pe mai ing ka tin. A ziak chu Pathian chanchinpha naupangte leng a pang u, chutichun tawm ngaisua tak in Bible châng gen kiti hi a bailo ahi. Amau in a nu leh pau in a ziltil ti tâk lo in, a gen zing kisingsate haw kha ama bik in le a la kizil ahi a, zia kipakpina kha ka bawl nuam a. Ziaziak ah chun Pathian chanchinpha kalsuantute haw zosia chu Pathian in a lampi a siam hi ti hi mu chian in um ahi. Malai mite haw le Pathian lau tak mai hinkhua taitute, neitute haw zosia kha Pathian in a hinkhua a siampiak ahi. Samuel bang kha a nu'n Lalpa kiang a dotdaw hinapi hile leng an, Pathian in a nu kipatsa khan zia Samuel kha a mang nuam a, neucha khawhe hi nailo in, Samuel, Samuel ti a ko pan ngal e. Bang ziam a khanglet kâl a ngâk la a, ama ding, ama chanchinpha a kalsuanpi di, a ziltil di, a kokhak ding kha Pathian ahi ziakin Pathian in a ngâk la a. Ziaziak ah chun Eli thiampu a thumvei tina khan Eli thiampu khan Pathian in zia naupang hi a mang nuam tai ti kichian tak in a he dok. Ziaziak a chun Samuelte hung ko kit a khan chu, Lalpa, zia'n ka um hi, khang kit in la khang leh kâl ka ngâk lai. Bangziakin em, mihing hinkhua hi i ngaitua hile chu, mihing hinkhua hi i siat phat phat leh eima thakhel dingin hung mang kit ding, hung khang ding kit ding naupangte a mangcha nuam a. Ziaziak a chun Eli thiampu kha, Eli thiampu gilo hilo, a chate gitlo tak ziak khan Israel nam kha maljawl in um thei talo ding ahi ziak hin, Samuel kha thiampu hung mat kâl kha a ngâk la a. Eli thiampu kha paithâk ding, Samuel kha hung mat to kit ding kha Pathian ngâkna a la hi ziak hin, Samuel in Pathian kha a taisan pua. Ziaziak a chun Pathian in le Samuel a taisan pua. Pathian kiang ah chun Samuel a um a, Samuel le Pathian kiang in a um a. Ziaziak chun amaute ni kha kituikai lâk tua in Pathian in hunbî a piak. Ziaziak a chun a hung khanglet zaw nung in Eli thiampu tha a khel, Israelte thiampu dingin Samuel kha a pang ahi. Ziaziak a chun naupangte hi khawvel thiamna le zilsak ngai a, Pathian chanchin thu le zilsak ngai a, ziate ni kha a chia tua ding ahi. Ma, taksa an i nêk va siat phat leh i taksa hat a, Pathian i bawl leh kihat a, a ne lopi in Pathian bawl le hin kichau le ta. Jesu Khrista Gethsemane huan ah a pauchap lai khan nungzuite kiang in, Ei panpiu aw, a ti chu. Ei la pauchappi in, a ti. Ahileh Jesu Khrista pauchap a chia a hung kit ah, a hung et thâk leh nungzuite kha a la vuang man ta sek ta. A hung phawngtho kit zel ah, a va chia Gethsemane a pauchap a hung kit le nungzuite kha a la chau man sek ta. Taksa'n a zaw lo hi, thagau vang in a ngapcha hi, a ti chu. Zia gual ah chun i taksa i hât lo phat leh i thagau le a zawng a, i thagau a hât lo phat phat i taksa chu hât tak in um le hen leng in, i thagau hinkhua chu a mual phat leh ahi thei lo. Zia gual hinkhua hinna hi chu Pathian chanchinpha missionary nai pen pen chu nu leh pa hi. Nu leh pa in i chateu hi hoi tak in i khokhak thei, i ziltel to nâk e. Masang ah ka la gen gual khan, i insung le lim intin, i kochuam le lim intin, i khawlai le lim intin, i nam le lim intin, chun bangkim zosia malsawmna kidong. Ziaziak ah chun D.L. Moody in bang a gen em, ka nu gual chiat hin chu um ta maleh, suangkul hi chu siam in um lo, ti chu ma. D.L. Moody hin chu a nu ginum dan, a nu fel dan, a nu'n a ngaitua dante kha a hechian ma ma ziak ah, ka nu gual in chate ngaitua in, chate khokhak dan hoi tak in midangte le a la bawl ta maleh, suangkul chu siam um lo, a ti chu. Ziaziak ah chun Timothy hile chu a pi Lois in a ngaitua, a pi Lois in a hung khokhak pek ahi ziakin Timothy leng an naupang cha leh Paul in a kipawlpi a, missionary Paul in kochuam khat ah a nusia a, bang gen em? Pate chu la pate gual in ngai in, nute chu nute gual, la nu gual in ngai inla, naupangte kha la khangualpi gual, la suapi gual ngai in, Pathian chanchinpha hoi tak in a zi a la hil aw, a ti chu. Ahi chu Paul in Timothy kiang a gen chu. Zia chu hi chu mihingte â ding i gual a poimaw hi ma. Ka nu ka pa chu mi chuam himaleh le, Pathian â ding chu pumkhat chiat i hiu a. Khrista â chun thakhat chiat a, kua nu le bang chuam lo, kei pa le bang chuam lo leng ah chun, mi khat in mi zosiate hi he nu ti thei leh, a lungthim kha hepi tak in ko thei ta leh, midangte khan leh a kotu kha hepina nuam le ma. Pate zosia kha leh a muna zosia he pa ti nang a pa gual tak in lut bawl ta leh, midangte khan pai thei lo. Zia chu Pathian chanchinpha chia dan ahi. Pathian thu kigawl dan chu hi. Pathian thu chun kinuaisiana le um pua, kipilsakna le um pua, kilalsakna le pua, kisimmawna ding le um. Ziaziak ah chun Jerusalem kikhopna chun conduct pua kum 13 ahi. Kum 13 naupangcha khan conduct a um pua, mipite lim ma ma hi. Ma, Naupang kiang leh Pathian a um a, têksia kiang leh Pathian a um a. I kipiak zaw chan chun Pathian in ei pawl ahi. I kipiak zaw chan chun Pathian thilhitheina i chung a kilang. Zia thilhitheina chu koi hung hem ti leh, Pathian. Zia Pathian thilhitheina hung theina chu bang hem ti leh, nang leh kei i kihon phot ahina leh, nang leh kei chu i kipiakna ahileh, i kipiakna pa chun ei mang nuam ahi ma. Zia kipe to zel thei hin koi matna ahi chun, Vengnuamphai kochuam le lun deu ding hi khang deu ding ahi. Nazareth ah chun, Nazareth ah chun thilpha a pawt ngai a. Jesu Khrista kha Juda gam ah piang himaleh leng an, Herod in that ding a guat lai khan Nazareth a va kisial a. Nazareth khua chu neu a, khua neucha hi, min a sim kham lo lampi kiangcha hi. Zia tak mun ah chun Jesu um dingin kuama'n gingcha lo. Ahileh zia tak mun chu Jesu Khrista kisial a, Pathian in a sial. Ahiziak ah chun a hung khanglian a, a hung kit ah chun, ding ah chun Herod in ama thi zaw in a thakhel in a chapa leng a pang kit in, a gilo ahi kit ziak khan Jesu Khrista kha zia tak bang khun a tangval ahi. Nazareth ah chun tangval ahi. Ziaziak ah chun zia tak khua chun thilpha a pian ahi. Zia gual khan mi ngai in, Vengnuamphai khua neucha hin chu mi simmaw leh mi bangma chu kisam lo le, himaleh thilpha a piang ahi mai ti le, a sung ah chun Pathian mite umna ngai leh thil thupi tak a piang thei ma. A sung ah Jesu Khrista lau tak mai, Jesu Khrista nei nam i hina ua leh, i sung ah hin Pathian in thil lut a koi thei, thil mantam a koi thei hi. Ziaziak ah chun i chate haw zosia leh dan in lopi tak mai Pathian in ei siampiak thei. Zia hin a chi tutu chu Pathian hi. Himaleh a koltu chu eihaw hi, a kêmtu chu eihaw hi. A kêp dan thiam tak Pathian thu chu, a kol dan thiam tak in i umna ngai chun Lalpa lopina chu kilang ahi ma. Pathian thilhina chu kilang tei tei ding. Zia thilhitheina kilat theina ding chun nang leh kei kha i kitup niam. Tui chu i sung ah leh a tâng lam a chia ngai pua, a niam lam lam a chia gual hin, i kiniam chu tak ah, nunnêm tak ah, jâldaw tak hinkhua i mat lai sia chun Jesu Khrista chu i sung ah a sung ah. Ahiziak ah chun Jesu Khrista chawihoi um a, sabiltung no kuama chuang khâk lona, niam tak mai kingainiam pen sabiltung thil pua bep, sabiltung chuang khan Jesu Khrista la kichuan niam tak in kingainiam ma. Zia gual tak ah chun Khrista â ding kingainiam tak ah, kituniam tak hinkhua i mat leh, Lalpa'n i hinna ei siam. Sam 40na chun, buanthuak ngai tak i pat in lei kaidok ah, Khrista suangpi chung ah lei dinsak ta, a ti chu ma. Mihing hi Pathian in chawisâng ta'ng ka ti tak leh, tual bak lak a chute kha leh a hung chawisâng a, lopi tak ah Pathian in a koi. Joseph bang kha en ti, a suapite zosia khan a muda a ensiam a. Maleh le Pathian a ging a, naupangcha hile leng a, a tunna mun zosia khan chun soisakna, soisakna a tung a, gentheina tawh a chia khawm pek a. Maleh le Pathian in ama kha a chiana zosia khan a kan zel, a kan zel a. Zia tak suangkul a tan a khan leng an, suangkul chabi koltu kha Joseph khun a tung mai a. A umpi zosia khan Pathian chanchinpha a nei khawlaw a. Joseph kihepi tak in a kipawl thei u. Joseph bang gen em? Lawite haw, vangphatna la hung tuak a, la pawt pha khâk uh hileh chu ei hemil ke aw, a ti. A vaithâk a. A lawite ni ah a pawt zaw khan chu, pakhat in ahi ngai ngai ahi a vangphatna a va tuak khan, zia tak ah Pharaoh lalna sung ah haksatna khat a hung um a, mang hilchian ding kha kuama cha a kimu zaw lo pha khan, Joseph in a vaithâkte kiang khan, la pawtdaw a, vangphatna la tuak ni tak ei hemil ke aw, a ti. A hung sui sui leh e, Hebrai mi suangkul ka tânpipa kha ka mang le ei hil a, ei hil gual tak in ka um hi. Ziaziak ah chun ama kha thil bangkim a bawl thei. Ma, zia pa ziak ah khan Joseph puidaw in a um kit a. Aigupta kipat ah khan chu a suapi zosia, a mudate, a zuak dingte a zosia kha Joseph kiang in a va tung ta. Joseph Aigupta pumpi zosia kha Pharaoh in thuneina zosia kha Joseph khut in a pe ta. Ziaphat ah chun Joseph suapi zosia, a en nuamlote haw zosia kha Aigupta nêk a chêng hi, nêk a um hi ti phat ah Kanaan mite kha a hung a, Joseph kiang khan tai lo a. Joseph a neu pen pa, zuakmang pa kiang khan, He pu, a va ti ta chu. Mihing kiti kimêl hetlona hi ma. Tu'hin thil khat ka bawlkhial ta a leh, ka thil bawlkhialna mun ah kha chu min ei hemil lo ding ahi. Zia ka bawlkhialna pa chun a lungthim gil tak ah chun a koi zing ahi, a kizik lut a koi ding ahi. Dan hi tak leh haksatna ka tuak ahi tak vang chun ka phuksui phat leh, ama khan ei la he kiau ti ken he talo ding. Joseph in le zia chu ahi chu a chin chu. A suapi zosia kha Joseph in a mêl a he, ahileh a suapite'n a he talo. A suapite kha Joseph kiang ah bang hawl chia ahi vem? Nêk ding chaw, bu chaw chia ahi. Joseph in a he ma ma, a chanaute'n a he talo. Ziaziak ah chun Bible in eng chu bang gen em? La vaithum chu tui lak in pai le chun, ni sawt zo nung tak la vaithum mu kit ding la hi. I thilpha bawl kha, i thilpha bawl kha, a chia, a chia, a chia dan in i thilpha bawlna kha haksatna i tuak phat leng aw, i thilpha bawlna khan ei vuk kit ahi chu. Zia khan thilpha khan ei chu i hinna ei siam. Ziaziak ah chun thilpha bawl hi chimchâk puai tiu in. Thilpha bawl hi haksa chu haksa. Thilsia bawl chu a bai, a bai lam, thilpha bawl chu a hak a. I bawl in i bawldokna ahi chun, dan i tak ei â dingin malsawmna ma, Lalpa leh genthei tak haksa tak ah ei â dingin a hinna mang zen in kumtuang hinna chang dingin ei vukdok ta. Tu'hin van mun lopi chang di ta sela, malsawmna i dong dan a lopi di. Pathian ei hepi dan a lopi dan, a thuk dan ti. Ziaziak ah chun, dan kha ka lungthim la um a. Pathian ei hepi gual ah hin, le midangte i hepi ding ahi ti la ka lungthim um um ing chu. Pathian in ei hepi, en le midangte i hepi ding. La zi la cha la suapi zosiate tawh ma. Zia hi chu hepina thu hi ka lungthim a dan um um ing chu. Ziaziak ah chun mal khat bêk leh le san khat hi ka lungthim. Pathian ei hepi dan. En le Pathian in ei hepi, en le midangte i hepi ngai. I zi i chate haw zosia leh i suapi zosia ma. I zi leh chate sik hilo ah, zia tak chu zosia leh ka suapi lai chu la Pathian za. Zosia chu leh ka hepi. Zia chu. Ahileh Nasêmte bung 5 châng 12 in 16 chan sim i tin. A kâl chu kâl la ka ti. Chanchinpha Sêmte bung 5 châng 12. Sawlchâkte mi tamtak sukdamna thu gen i tiu. Chun mipite lak ah chun apostle khut in teptenate leh thilmakte tamtak bawl in a um a. Amau chu a leng un Solomon hualliap ah chun a um khawm ua. A dangte chun a va bêl zia ngam ta pua a. Himaleh mipite chun amau chu a ngaisâng ma mau hi. Himaleh Lalpa â ding ah mihing kibelap chu nidang sâng in a nasa zaw ma ma tai. Numei leh pawsal tamtak ahi tau hi. Tichun Peter a hung phat leh a lim be in a likhâk ding tin damlote chu khawlai ah chun a pawtdok un, lupnate leh phêk chung in a sial un. Jerusalem kîmvêl ah khawte ah kipat chunle mipi a hung khawm ua, damlote leh thithate buak vopte a hun pui ua, amau chu sudam in a a um chiat tau hi. Lalpa'n a thu i chanchin ei malsawm piak ta hen la. Jesu Khrista nungzuite chu zia mi sudamte hile, Jesu Khrista nungzuite le mihing ahi ua, eihaw le mihing ahi. Jesu Khrista i Lal leh hukdampa ding gingcha tak ah hinkhua i nei. Lalpa â ding i kipumpiakna leh en le i khut in damna a um hi. I kam hile damna a um hi. I ngaituana zosia le damna a um a. Ziaziak ah chun nungzuite hin leng in Jesu a ging u, Jesu nung a zui u, chun amau in Jesu Khrista kha bangkim zosia thi chan tiang in le Jesu Khrista kha a ging u. Thutak hinna chu a nei ziak un Pathian thilhitheina chu amau chung in a kilang ahi ti i mu ahi. Mipite lak ah chun apostlete khut teptena thilmak bawl theina a um a. Pastor Pa Genlal haw, a khut in thilhitheina a um a, a kam in thithate nawdok theina, bang ziak a hem? Lalpa Khrista chu a nei tak tak ahi. Pathian thilhitheina chu a chung in a kilang. Ziaziak ah chun hangsan tak in a gen ahi. Ziaziak ah chun bangma chu i bawl thei pua leh, thithate'n a bawl ahi, thithate bawl ahi ti kha a um phat leh ka sia chang so sak a chu kei chu Pathian pansa ah nawt i ti ka lungthim um sak a chu. Ziaziak ah chun Pathian thilhitheina chu hangsan tak in i nei a ngai. Ziaziak chun Jesu'n a nungzuite kha, Jesu'n khawvel Galili a khal lai khan chu pasal khat thitha bawk bawk a puk khat um a, a pa'n, Hotupa, ka chapa ei hidam piak in, la nungzuite kiang ka gen hile la bangma ei hidam piak thei pua'n a ti. Ei hidam piak. Jesu'n bang gen ta em? La kiang uh bangchan um ding lei ti a hem? Hun sawt tak um ding hile, hun chomcha tak na thu gen kichai ding. Himaleh le, ei um ah kipat a khan chu thilhitheina ka um theina ding leh Pathian thugil hoi tak i hetchian thei a, hangsan tak in Setante i nawt theina ding, thitha bawkte nawt theina, thilhitheina kha Pathian Jesu Khrista'n a nungzuite kiang ah a piak, en le i nei thei. Ziaziak chun nungzuite kiang khan a gen ahi. Ziaziak chun Jesu Khrista khan zia tak ah thitha bawk a pukpa kha, a chung ah thitha kha a nawdok piak a, ahi phat khan a dingdok ta, a pa kiang a zuan ta, a kipâk ma ma. Zia gual thilhitheina chu en le i nei thei hi. Bang ziakin em? Lalpa thilhitheina i nei thei ding kha hat tak lah i pan ngai. Thagau Thiang thilhitheina chu i chung in a tun thei dingin Jesu Khrista hun zosia i hinna hin chu Lalpa i ko, i bel ngai hi ti hi. Thilmak tamtak in, tamtak bawl in a um a, amau chu a leng in Solomon hulian chu um ahiu a. A dangte chu va bêl zia ngam pua, a dangte chun chu a va bêl zia ngam pua a ti chu. Himaleh mipi chu amau a ngaisâng ma ma ing. Nungzuite chu mipite'n a ngaisâng deu, a ngaisâng deu, a ngaisâng deu ding u. Ziaziak ah chun Peter huliam ah chun leng an, thazâp nuai ah chun leng an, mi tamtak a um u. Zia huliam thazâp mai mai chule mi tampi damna a nei. Zia damna ding ah chun phêkte a kipha ua, zia chun lupnate a siam u, zia tak mun ah chun a um u. Ziaziak ah chun zia tak mun ah chun nungzuite chun mi zosia a sudam ta. Zia a sudam phat ah chun chu thiampu lian pente, Sadukaite chu a hung it sik tau a, ma, a hung engse tau a. Zia chun Jesu Khrista nungzuite chu suangkul in mat a hung nuam tau a. Chang 18na chun, apostolte chu a man u, vantâng khumna suangkul ah chun a khum tau a. Ma, thiampu liante tawh Sadukaite chun Jesu Khrista min ah thil a bawl, mi tamtak a sukdamteu chu a mu phat un, a engse tau a, a thangsiat tau a, a itsik tau a. Ziaphat ah chun Amahaw zosia chu a man u, vantâng kikhumna suangkul chun a khum ta. Himaleh le, jankâl ah chun vansawlchâk chun suangkul kotkhâk chu a hung hon piak a, a puidok tau a, Chia unla, temple ah chun va chia un, Pathian chanchinpha va gen un, a ti chu. Nungzuite chu vansawlchâk in a hung puidok ah Pathian chanchinpha a va gen ta. Ahileh, a zing ah chu thiampu liante chun, zia Pathian chanchinpha va gente kha va puidok ta'ng ti a va sawl ahi chun, chabi leh kikam ngal, a hon lah sung ah kuama la um lo. A pam lam chu ahileh Pathian chanchinpha gen chu nungzuite chu a kiko ve, vul i ti chu. Bang ziak hem? Pathian chu thil bangkim bawl, a um lo le um ziang sak, a um le subei ziang thei. Hiziak ah chun Pathian in vansawlchâk a sawl a, nungzuite chu suangkul kipat in a va puidok a, chabi le kihong diak lo in a va puidok a, Pathian chanchinpha va gen un ti Jesu Khrista'n a sawlna mun chun a va chia hangsan tak in a va gen kit ta. Zia tak ah chun thiampu liante chun Pathian chanchinpha gente kha va thadok ta un ti thu a piak lai in, a chabi a hong u, a kot a hong u, a va et u chun a sung chu kuama um talo. Pathian thilhitheina'n puidok in a um ahi ti i va he ahi. Hiziak ah chun Peter apostlete chun a dawnhu a, mihing thuneina sâng in Pathian thuneina mat dik zaw ahi. Mihing thu mat sâng in Pathian thu dik tak a mat hi a pha zaw ahi ti a gen. Hiziak ah chun, ama chun Israelte kiang ah chun lungheina leh gitlona ngaidam a piak theina dingin Pathian in Lalpa leh hukdampa hi dingin a khut changlam chu a chawisâng tai. Chuleh kei uh hi tawh Pathian in a thu awite kiang ah a piak Thagau Thiangtho zia thilte hetpite ka hiu hi, a ti a. Lalpa'n a thu ei malsawm piak ta la. Pathian thupiakte leh Pathian thil zosia hetpitu ka hi. Ma, tu'hin eihaw le Pathian Khrista â ding thi ngam ziak pang ah Pathian thu leh Pathian chanchinpha hetpitu i gentheina haksatna tamtak hung tung ding ahi. Himaleh le, suangkul tiang le hung tâng ding, thina tiang le tuak ding ahiu. Himaleh le, Lalpa Khrista hetpitu i panna gai chun thi le le a hing ahi, hing le le a hing. Hiziak chun i hinnau hi Lalpa â ahi ziak a chun, min ei that maleh le, i thagau chu ei that theilo. I thagau kumtuang a um tho tho ding. A hing ah kuama vangam kai lo ding ahi, thi tho tho ding ahi. Zia hinna i nei ding ahi. Zia hinna chu mansuan lo in, kumtuang hinna chang zing thei ding gentheina haksatna le pang ngam ah Jesu Khrista Pathian chapa ahi ti a hetpitu pang zel thei ding Lalpa'n a thu thiangtho i sim i chan chiat un ei malsawm piak ta a. Upa pu a kipatna Pathian thucha ngei tak mai leh hoi tak mai chu ngai zo ta a, tu'hin thawlawm lut dan keima'n ka dotna hung nei ka. Sawma khat hi lakh 2 tawh, 80,000 tawh, 6,000 tawh, 500 leh cheng 6. Sawma khat 25% a kimu. 19 tawh, 900 tawh, 78. Zingkal thawlawm, 3000 tawh, 300 tawh, 95. Nitâk thawlawm, 3000 tawh, 900 tawh, 60. Mission account, 120. WCO account, 30,000 tawh, 5000 tawh, 400 tawh, cheng 10. YCO account, 10,000 tawh, 300 tawh, 30. Building account, lakh 10 leh lakh 1 tawh, 9,200. Total ah, lakh 14 tawh, 60 tawh, 8000 tawh, 899. Zia chu tun tak thawlawm hung lut dan zia chu ka va puan thei hi'ntin. Khawngbolte'n la khat a la hawl unlang, hun khâkna hi Lalbiakna hun sutawp hitiu in, zia cheng chu tun tak ah biakna i kikhopnau ah program a buai umlo ah, program chuangte zosia i hunte ahi gual tak ah i hung kilâk chiat ziak un la chung chiat un ka kipâkna ka phuak a. Tu'hin laimu leh leng hun ding hitiu in, i sak zaw zaw leh Lalbiakna hun sutawp tiu. Kumtuang in kichian tak in khua vâk ta'n a, lui gâl ah hin lei mihing huhhingte a um tawh pen le, Zia chu min a lam phat u leh um ngei ka. Zia khin min a lam phat u leh, Zing a pat nitâk tiang in i Lalpa na chu sêm hitiu. A hepina mak zosia chu gen hitiu. I hinkhua i mat zaw phat, i sep gim zaw phat u leh, zia chun min a lam phat u leh um ngei ka. Zia khin min a lam phat u leh, Ka chung ua thilhikhilte ei mang sek gual un, nang in le ka thilhikna, themna ei pui lo inla, migilo lak ah ei hukdam sek, gamte thilhikna, lopinate, kumtuang